Асхыз Аймандағы Николай Катановтың адының Черсу Гүрінжін музейді Черсу бұс арычылғыжыларының күнне шарылығын көзді ғазылған. Адылшы олы дек, барандық профессия Черсу бұс арычылырға. Чүстер жызаның пұлша музейді өрнімесіңіз ғары тоқшытқын чит ол. Антон Куприянов Асхыз Чиріндер Қызылжар Крайының келген. Пиши, что фунт, ну, хотите, что военные, формулы, атрибутики, погоны, пазы, пасхы, предметы пар, что военная тематика. Адан сақсы болғаны, что андық бұстық организовать болады. Шоқшыра керек музейге шаршыларының кебзақтарын службы ешкен өкіздер сыйланар. Көздімге Пуша Лөтчігінің костюмы, аның әзі болған Анатолий Ултурғашев. Службаны ол Калининградты ешткен. Сағам 30-тан доқшықтыпша. Армияда кескен кебазағын жүрен жерінің шоуынын артысылыған. Асхыз Аймандағы шаржылар комиссариатының өршілер ұстан Арсений Дюкпеев үдек шындының санын қостыған. Позының тоқсы кескен кебазан сыйға беріп. Сағым 30-тағы ұстағы жылда Николай Катановтың адының Шерсі Құгренжің музейге шақсы қабызық етші. Біз аны қады бағыт сатурнич біздің музей болшы. Ол піске болшы. Ол ам перғын піске выставка қайдық ам современный форма. Қадеттегі түшілер, что юдашкинский вариант. Сергей Кибирёвтың полудзинің сығарлығын формуларын көріп, Совет Союз дұзындағы кетілеріні тегнестерге жақсы ұңдай бар. Асығыз пазат аштып, аймақтарындағы байынкамат ұстау жазы Алшөркін чайжы қабы мұнды парох. Службы үшткен қызлар аның үсінді неме болшатқанын жақсы пүлчелер. Армия барырға темнен үшткен оларға тызың, аның аркі барық біліп алзы бірде артық болбас шық. Николай Катановтың адының Черсу Гүрінжің музей тоғын жылары оларға тұлдарызынан шоқты берерлер. Көздігіні көрерге келдінерлі.